170 сывӕллонӕй фылдӕр архайдтой турниры грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕй ӕрыгӕтты хсӕн. Мадзал сарӕзтой зындгонд тренер Сументы Кермены номыл. Ӕдӕппӕтӕй спортсментӕ тох кодтой 13 алыхуызон уӕзы. Майдантӕ, кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ кубоктӕй уӕлдай Сументы бинонтӕ уӕлахиздзаутӕн бацӕттӕ кодтой ӕхцайы лӕвӕрттӕ дӕр. Уӕлдай ӕргом здӕхт 68 килограммы уӕзмӕ. Ацы уӕзы тох кодта сгуыхт тренер йӕхӕдӕг. Ерысты архайдтой богӕлттӕ Кӕсӕг-Балхъар, Цӕцӕн, Хъалмыхъхъы республикӕтӕ ӕмӕ Стъараполы крайӕ дӕр. Фондз лӕппуйы нӕ республикӕйы райстой фыццаг бынӕттӕ. Цыппӕрдӕсӕй та систы призертӕ. Я боролся с спортсменами из Ставропольского края, Краснодарского края, Республики Северной Осетии, Алании и вышел в полуфинал. Молодые спортсмены, детишки имеют возможность проверить свои спортивные навыки в условиях реальных соревнований, почувствовать свою силу. Спорт – это не только спортивные состязания, это еще фестиваль дружбы. Люди узнают друг друга, культуру соседних республик и понимают, что наша сила в нашей многонациональности.